Yɛn thaak mɛ yɛn nɛy diaal tin guic jɛn gua̱a̱m mɔ ŋa̱c jɛ jɛ piny a wɛɛr ɛn täämɛ kä tueth a yɛ mac mi lo̱k liaak. Ɛn täämɛ biakä dämandun wi̱c an ba ŋua̱a̱ŋ kä bɛ yɛ bi lat ti a wanɛ mɛ lo̱ckun ci diɛɛr ɛ ŋa̱th a Kuoth kä ŋa̱th ɛ bɔ. Kɛ ɣöö te rɛy cieŋ gua̱a̱ndan kɛ nɛy ti ŋuan mi ci jɛn nɔ ba kɛ ɣöö bɛ yɛ bi luɔ̱m ti a wanɛ mɛ. Ɛn täämɛ kɛ jɛn thaak ɛmɛ mɛn daan thaak ni thaak kɛl ci wä kiɛ thaak ni rɛw tin ci wä. A ci bɛr cikɛ ciek cieny ja̱a̱n kɛn ɛ gatdɛ ci kɛn ɛ näk Pul Dɛŋ. Ala wä ɛn täämɛ ko̱r cɛ rom Pul Dɛŋ. Ala wä nyiee na ɛn täämɛ kɛ bɛr kɛ kumɛ Ethiopia kɛ Nuääri joc kɛn bɛr. Ala wä ɛn täämɛ na kɔɔr bɛr juɔc kɛ kɛ ɣän do̱ŋ bɛr liŋ kɛn ɛ cäŋ ŋi̱i̱ cä kɛ jiök nɛnɛ. Yɛn mi cia ŋa̱c ɛ ɣöö yi teŋ ya ba̱ny piny kä ya Pul Dɛŋ ba̱ny piny kä yɛn ba thar pa̱a̱m ba̱ny piny. Mi wä yɛn wee Pul kɔtkä mi ca ba̱ny piny kä ya yi teŋ ba̱ny piny kä ya thar pa̱a̱m ca cia wä dee ba̱ny piny. Ko̱r ya bi tuɔɔkni mi wä yɛn ɛ wä dɛth ɛmɛn ɛ dhɔr gua̱a̱r ɛ cual dhɔr ciɛ waw kɛ gua̱l lɛndiɛn i̱ jɛ nya̱a̱n ɛmɛ cua Pul Dɛŋ ɔ. Bɛ nuɔɔr dɔ̱diɛn mi ci wä ko̱r go̱r bɛ dop ko̱r ɛn cäŋ ɛmɔ bɛ wä ko̱r. Lanɛ jɛ yɛ cäŋ ëë mi wä yɛn Pul Dɛŋ yuan mac ŋa̱c jɛ jɛn tuk ko̱r ɛn ba yɛ joc kɛ jɛ rɛy tɛɛkɛ kɛ liw. Jɛ lar yɛ yɛn bär cia dɛth ɛn täämɛ cia wä näk ni na Pul Dɛŋ. Täämɛ jɛn ci kua̱r luaal liɛth ɔ yi nuɔɔri diaal wä to̱l kɔɔrun kä yi buny go̱ ci Ethiopia government ku to̱l kɔɔrun. Guɔ bia ku lɛny thi̱n ɔ bia tharɛ ku lar yɛn bär ko̱ la yia lar kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cia liŋ liŋ ni yɛn kɛ tharun cia liŋ kɛ ji̱thkun. Täämɛ larɛ ni yɛ ɣöö Pul Dɛŋ ci bär ɛ wä yuan mac cikɛ cieŋnä kɛnɛ gatdɛ. Ala ɣöö täämɛ ci ji̱ Puɔl Dɛŋ tin cuali Miŋ Ko̱o̱r tin cuali Ciɛ Waw Tɛny kɛnɛ ciɛ kɛnɛ ji̱ gɔal yaŋ thua̱a̱ni kɔn cikɛ to̱l kɔɔr bär. Kɛ kumɛ Ethiopia cɛ to̱l kɔɔr bär ɛn täämɛ. Te na kɔɔr bär juɔc kɛ kɛn ni mɛn daan ɛ wa bakɛ päl gua̱a̱mɛ ci kɛn ɛ jiäk kɔc bikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n one day ɛ bikɛ mua̱lkiɛn kueŋ piny ɛ bi kɛn wee malic. Ŋäc yɛn kɛl ca dɔw liŋ mɛn daan ca dɛy mɛny liŋ gua̱a̱mɛ te Alamitu thi̱n kä ɣɔɔ päth Alamitu kiɛ dhɔr ɣɔɔ Alamitu. Ca mɛc liŋ thi̱n kuackɛ mɛ yi tuɔɔkɔ dhɔr Alamitu dɔ̱ŋ ca Alamitu näk kiɛ ka̱n ɛ näk. Ba ca kumɛ ca naŋ dhɔr Alamitu ala ɣöö ci na wä te thi̱n kän niunh ben ɛmɛ yi tuɔɔk dhɔr Alamitu kuackɛ. Ɛn ɣöö mɛ yi macdɛ wiɛɛ inɔ kuackɛ luɔtdɛ ɛn. Bä yɛ bä jiök ɣöö nɛnɛ bär cikɛ na makä. Kä ŋa̱t kä Pul Dɛŋ mëë cakɛ luäk thi̱n cuarɛ wä Pul Dɛŋ kɛ ɣöö ŋuc yɛn wä Pul Dɛŋ min ko̱rɛ dan bɛ nuääri diaal tin kɔ̱ŋ diaal kɔn bɛ kɛ ja dɔp dɔp kɛn ɣöö wä kɛ ko̱r kɛ ɣöö kɔn ciɛ waw inɛy ko̱r ɛ päl kä ji̱ gɔal gal luac yaŋ thua̱a̱n kɔn ci kɛn bär päl. A cäŋ gua̱a̱ wa na ŋak thi̱n run ɔ ŋot ɛ wä dɛy ni kɔɔr yɛn kɛn bär. Bär mi go̱o̱r yɛn wä bikɛ Ethiopia päl ɛ tëë wec ɛ bikɛ wä thi̱n ba kɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ mɛ run mɛn tɛmɛ na kɔɔr yɛn. Ko̱r ɛ yi yiëëth ɛn walɛ a ko̱r mi di̱i̱t ɛ la ɣöö ci buny ɛ ku lar ci Ethiopia kumɛ jɛ ku lar kɛn bär ci kɛn ku lan mi dɔ̱ŋ. Ɛ la ɣöö ɛn täämɛ yɛn nuäärä kuakɛ pal nɛy. Ɛn täämɛ kɛ ɣöö cakɛ dee pal ji̱ Ethiopia bi nuäärä wä kɔɔriɛn a yɛn nuäärä diaal tin cual i̱ ji̱ warä dat diaal. Go̱o̱rkɛ yɛ kɛ ɣöö bia na ben support ɛn täämɛ yɛ rɔ kɛp. Kɛ dhɔl ciɛ waw kɛnɛ dhɔl ciɛ ja̱a̱n ɛn täämɛ yɛ rɔ kɛp cɛ rɛ lual liɛth. Joc kɛn bär ɛn täämɛ teni kɛnɛ lɔth ɛn ɛ ŋɔɔc kɛn yɛ. Mɛn ba la̱r yɛ ɛ ɣöö bär mɛn go̱o̱r kɛn ɛ kuackɛ luɔtdɛ kä Ethiopia. Thilɛ mi ŋa̱ckɛ mɛ go̱o̱r kɛn ɛ mɔ. Banɛ mun Ethiopia mɔ mundan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ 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 nɛy ti kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cikɛ bär kä ro̱o̱diɛn dee Gambɛl mɔ kɛ kɔn dee Gambɛl ɛ kä ro̱o̱dan. So yɛn ɛ da̱a̱mɛ ko̱r ɛmɔ yɛ yiëëth mɛ pɛ mɛndan ɛn ta̱a̱mɛ na kɔɔriɛn juɔc kɛ kɛ a bi na niɛn kɔɔriɛn kɛ wa bikɛ wä baak thi̱n ɔ bi na baak kɛ kɛɛl. Ɛn ɛmɛ di̱i̱t ɛmɔ ciɛ nya yan cɛ jiɛn kɛ liw ci waw tɛny guŋ ki̱i̱t ɛmɛ kɛnɛ gay kɛnɛ gua̱l lɛndiɛn i̱ ca yikɛ jiɛn. Kuackɛ mɛ ci tuɔɔk kä Riaŋ kui̱c mi kɛnɛ gat gua̱n Thiɛŋ Ki̱i̱r. Kuackɛ gua̱a̱ wä kɛ thi̱n ɔ. Ɛn täämɛ bɛr ci na te riat tat kɛ kɛn täämɛ la ɣöö juɔckɛ kɛ juc jiääŋ mi ci kɛn ɛ bi nyɔk. Gua̱a̱ banɛ wä pek thi̱n ɔ run kɛ kɛ. Bi kɛn ɛ ku banɛ ku wä lar. Banɛ ku lar kɛ kɛ kɛɛl gua̱a̱ banɛ wä pek thi̱n ɔ. Kɛ kumɛ dan bɛ kɛ joc, bɛ joc kɔn kɛ kui̱c ɛmɛ gua̱a̱ bikɛ lɛny thi̱n ɔ. Thilɛ gua̱a̱ bikɛ lɛny thi̱n go̱lkɛ. Bi kɛn ben ɛ bikɛ laŋ ɛ bi kɛn wä mɛ lanɛ a lɛr ɛ gul a dɔɔr kɛ nɛy. So ruac ɛmɔ la̱rɛ jɛ yɛ kɛ ɣöö bia ku liŋ ɛmɛn tuɔɔk ro̱l Ethiopia. Ɛ ɣöö nyieny kɔn kɛ bär ɛn täämɛ ci ko̱r ɛ wä raar thilɛ ram lɛ a luäk ɛn täämɛ. A mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi ko̱r tɛr a ji̱n gat Ki̱i̱r kiɛ ji̱n gat Bo̱r Cäär ca lɛp kiɛ ji̱n gat Gagwaŋä ca lɛp ɛ ɣöö thilɛ ram ŋa̱kɛ kuma thi̱n kui̱c ɛmi kä kɔn ɛ thi̱n kui̱c ɛm. Ala ɣöö juɔc kɛ kɛn bär. Ci kɛn ɛ bi nyɔk wa bikɛ lɛny thi̱n ɔ kuacɛ. Ala ɣöö bakɛ wä jek ɛmɛn ni ɛ kɛn nɛ kiɛn di la bäkɛ kɛ ka̱kɛ SPLA. Bakɛ wä jek kɛn diaal ɛ ba ŋa̱c ɛ ɣöö kumɛ Salva nyienykɛ na ba ŋa̱c ɛ kumɛ Ethiopia. Ɛ kumɛ Salva nyienykɛ na ba kɛ nɛn ɛ tekɛ kɛ ka̱kɛ ni kiɛn ɛ kɔn. So larɛ ni yɛ ɣöö ta̱a̱ ci ko̱r cɛ wä thi̱n. Kä ko̱r ɛ ya larɛ ni ɛmɔ wä yɛn Pul Diaŋ ma̱a̱k bɛ nɛy diaal dop ko̱r ɛmɛ ram mi ci wä ko̱r go̱r. Jɛn ji̱ tuɔɔk ɛn täämɛ a yɛn nɛy diaal in Nuɔ̱ɔ̱r dhun. Ɛn ɛ ci duɔɔr tuɔɔk ɛn täämɛ dee yɛn ben ko̱ bia nɛ kɔn ben naŋ kuɛr. Dee kɔn wä pek ɛ kɛn Gambɛl ɛ gua̱a̱ wä kɛ thi̱n ni. Ɛn täämɛ min kulɛ gua̱a̱ kä Gambɛl ɛn kuäär ɛn cual i̱ Alamitu kuääriɛn. Ca dɛy mɛny ni liŋ dhɔrɛ mɛndan. Mɛ ci tuɔɔk ɔ dhɔrɛ kuackɛ luɔtdɛ. Ala ci federal cɛ wä dhɔr Alamitu ca mɛny kɛ liŋ ɛnin. Ala wa guic ɛmɛn ci tuɔɔk mi ci kɛn ku näk ni kuääriɛn kiɛ ci ku wä te ni ŋut thi̱n. Ɛn ɛ banɛ thuk kɛ liŋ ka̱n ɛn ɛ luɔ̱ɔ̱c kä kuackɛ mɛn wi̱i̱ kɛ dɛy ɛn ɛ ba luɔ̱ɔ̱c ɛ yɔɔ ɛmɛn wi̱i̱ kɛ dɛy dhɔr Alamitu. Ba luɔc a yɔ ɛn ɛ pal nɛ ro̱o̱dan piny. Ala ɣöö lua̱ŋ nɛ ni nɛ kɔn ɛ joc bä ti mɛn ɛ gua̱a̱ bikɛ wä nyuur thi̱n ɔ banɛ kɛ nyɔk ɛ na̱a̱m nɛm ni nyɔk banɛ kɛ juɔc gua̱a̱ wä kɛ thi̱n ɔ kɛn bär. Mi yakɛ jiök ɛ Salva Kiir i̱ bä yɛ moc kɛ dee jath SPLA-da. Bɛ yɛ wä naŋ kuiɛr kui̱c ɛmi. Ɛ ɣöö tin guɛc kɛ tin ci rɔ luaac kɛ ji̱ SPLA. Kɛnɛ bär kɛɛl a cikɛ ben kɛ kakɛ SPLA. A ɣöö ta̱a̱ ji̱n Salva bi teni ri kɛn täämɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ci Ethiopia bi guil nyɔk. Ku nɛɛk wun täämɛ kɛn ci ka̱m bär ɔ ku nɛy lɛ bi yiëëth kɛ ro̱o̱l Ethiopia. Ala ɣöö täämɛ ji̱n Salva Kiir ŋäcni a gua̱a̱ i̱ te riɛk kɛ Ethiopia. Okay. A ŋäcni a gua̱a̱ i̱ te riɛk kɛ Ethiopia government thilɛ gua̱a̱ bi lɛny thi̱n. Ɣöö ta̱a̱ kɛn nɛ ku kɛn tɔ̱ni riŋ a ŋɛm ŋɛm mɔ kɛ ŋa̱t kɛ ka̱kä ni SPLA. Cia nɛn i̱ yɛ gua̱a̱ bi yɛ lɛny thi̱n ɔ. So ruac ɛmɔ yɛn bä bɛ lat yɛ mɔ. Canɛ liɛp a bɛ piny bi baak banɛ gua̱a̱ cikɛ lɔ̱ŋ thi̱n ɔ banɛ liŋ. Täämɛ na wuur kä kɛ ciɛ Nyayan, Loc Rial Jakɔɔriɛn kä Waw Tɛny Guŋ Ki̱i̱r Jakɔɔriɛn kɛ Cany Buɔ̱ɔ̱k ɛ thi̱n. Täämɛ kuackɛ kui̱c a wäkɛ.